Cuento de hadas. El hada Lilia y el bosque encantado. En las profundidades del bosque mágico, habitaba Lilia, el hada luminosa. Lilia tenía un poder especial, podía hacer brillar las flores con solo tocarlas. Pero un día, el bosque perdió su brillo y Lilia decidió que debía ayudar. Visitó al sabio búho del bosque para pedirle un consejo. El búho le dijo: el brillo está en tu corazón, compártelo con el bosque. Lilia voló por todo el bosque, y fue tocando cada árbol y flor con amor. El bosque volvió a brillar y todos celebraron el coraje de la bella hada Lilia. Desde ese día, todos los habitantes del bosque supieron que el amor y la bondad tienen el poder de iluminar el mundo. Hasta el próximo cuento.